na ya madakel. Apia pan ya madakel i pakalialian na katagan nin. Ugaid a ya pagilayn na entain i matampilan nu Allahu Ta'ala. Entain i matampilan nu Allahu Ta'ala. Ka tembu si ustadz a pidtalu nin sa katawan, ngin i kapagkatawan ta i gobyerno. Ngin i kapagkatawan ta i kuntra. A silan na madakel i basukan nilan, na aden tangki na aden i plano nilan. Sekitanu nilan na manga liter, tig nin, na manga sinapang i bagatut, entu pan pakakan. Na ngin i kabagatut tanu? Na katawan tanu i Peru tanu, malubay tanu, na da pan mudula su kat tanu, ngin i kabagatut tanu? Na ya tanu tig nin kabagatut ka inisugu nu Allahu Ta'ala sa Inisugu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu i matut. Na kagina ka sinugu tanu nu Allahu Ta'ala sa matut, na da kanggeda-geda, ka entu pan sinugu ka na di ka nin ibubug. Di ka nin ibubug. Di ka mailay na manga ped a ipedsumbung ka nin. Ka su Allahu Ta'ala la yukhliful mi'ad. Su Allahu Ta'ala di pedsipasan. Na nia ba i kabagatut tanu, na gay nin gabasa maya. Na ugaid a di tanu bun tantu pakapamulga, kagina aden a pidtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi mansura, la yadurruhum man khadhalahum wa hum kadhalik. Di bun mapinda, tig u Nabi, i lumpukan sia kanu umat ku, apia nin kadidangun a taw a semibay den, apia nin pan, tig u Nabi, aden bun buat a pembuaten nu Allahu Ta'ala sia kanu umat ku i lumpukan a silan i manuntul, silan i papayag sa bantang. Na entu ba i makatabang, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na di ba entu kakaidan nu entain i semulang sa kanilan. Wa hum kadhalik, ka endaw bun i kapit nilan na maitu. Endaw ba. Apia langun a taw ka menggilek. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, sipat nin. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadl. Ya nin maana, tig u Allahu Ta'ala, linabit, sipat a taw a mu'min. Ya edtalun nu madakel a taw, saben-saben a tig nin kanu manga taw. Ya manga taw ba su manga kontra. Mindilimudan silan sa ya nilan kapendilimudan na binasangkaw nilan. Innan nasa qad jama'u lakum. Ya nin maana, midsimbul den i endaw-endaw i pedsimbul, midsimbul. Sa ya nilan tanggad, binasangkaw nilan. Binasangkaw nilan, tig u Allahu Ta'ala. Na ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala, fakhshawhum. Ya nin ba kadtalu na panginggilek, fakhshaw, ikagilek ku. Ya kami unut ku sa kami ka mabinasa kaw. Na ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala, su tidtu-tidtu a mu'min, fazadahum imana. Dikena mulia kemudep i kaislam nin, kena mulia kemudep i butun ka kaluma-luma tu. Kena, di kemudep. Kaluma, fazadahum imana. Luman kabagel i palitiaya nin sa Allahu Ta'ala. Enduken? Kagina embaring i, aden katawan nin a angkigan nin sa ginawa. Katawan nin a angkigan. Bali ya nin dinayri ka su Allahu Ta'ala. Ngin i edtalun nilan, amayka aden katawan nin a kaya nin na gadag sa kanilan. Kaya langun a taw pinamung den, kaliputan den silan, i pidtalu nu Allahu Ta'ala. Fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya nin den madtalu ka damayan dawa. Hasbunallah, ya bun matu sa kami. Ka miyakap na su Allahu Ta'ala, ya den ya ba i kapia nin na pedsaligan sa ginawa. Na uman i pidtalu nu Nabi Allah Ibrahim sa kanu kinaitugun sa apu. Na uman ba? Na uman i pidtalu nu Nabi Allah Ibrahim sa kinaitugun sa apu. Kapan imbitiala nu malaikat a peturu sa ulan, tig nin, Ibrahim, Khalilullah, pangeni ka sa laki. Sa saki peturu sa gunsi na ulan. Na ulanan ku, tig nin, endu gay ped matay, tig nin, i apu nin. Tig nin, na isita ku sia. Iya ku nu Allah, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ya bun matu sa laki su Allahu Ta'ala. Na ngin i nanggula nin intu, natutung. Natutung sekanin. Tembu na edtalu ni ama ni Ibrahim. Si ama ni Ibrahim, sekanin i peturu sa barahala ni Namrud. Ni'mar Rabbu Rabbuka ya Ibrahim. Ni'mar Rabbu Rabbuka ya Ibrahim. Ngin den, tig nin, a kapia i Kakarnan, tig nin, ni Ibrahim. Pinamedtan nin su Karnan nu Nabi Allah Ibrahim. Kena nin mambu i kunan bapa su apu, apia bu di tara nakapataka nu bu kasi. Apia bu di tara. Na u di kena saben-saben aden besen karnan a pediakap ku na. Entu ka apia bu di tara makemilun ta ka binitsura. Na ini matakapan sekanu, na kapila ku na pasukan. Ina, minatay ku tano atawa ka nia ku. Na ya tangga na pemasukan, pelukuten ku nia. Tutukan nilan. Na ngintu na ipegkaw. Tembu ya importante sa taw malitiyaya sa Allah. Ka di ka nin man uyuya. Ugaid na nia ba, ha. Kapitu ba nia sa mapia ka kapitu. Pidtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig nin, al-mu'minu baina khamsi shada'id. Nia pan babalinganan tanu bedtu kira pinaginawa. Ka nia ba i katigkal nu Allah Ta'ala, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Pamayabit ka lun, tig u Allah Ta'ala, Muhammad. Ka saben-sabenal kanu kapamayabit na makanggay guna. Apia ka nilan bitiala tu ka nia ba. Nia ba. Su mu'min a tidtu-tidtu na maguntian nin i lima timan. Maguntian nin. Aden pakiran ka maguntian nin i lima timan. Nia ikaisa, mu'min, kafirun yaqtuluhu. Bunun na kapir. Bunun na kapir i mu'min. Basta magintuan ka sa lata ka bunun ka nin. Ugaid ya bu paaman dikena ya mana bunun ka nin i matay ka nin. Dikena. Ka dikena ya pidtalu nu Allah Ta'ala, matay ka na kapir. Ugaid na bunun ka nin. Di ka nin kalinian. Na nia ba i paaman. Tembu naisangan den i kagilek. Naisangan den. Ka ya inenggan nu Allah Ta'ala sa authority a mangimatay si Malakal Maut. Da ped nin. Da ped nin. Pantag man sa basuka, uya gumba, uya nginsan. Na ya pidtalu nu Allah Ta'ala, tusabbihu lahus samawatus sab'u wa man fihin. Tusabbihu lahus samawatu wal ardu wa man fihin. Pagtasbih sa kanu ngin nu Allahu Ta'ala su nganin-nganin a nakaraem sa pitu lapis a langit, enggu nakaraem sa pitu lapis a lupa. Pagtasbih. Ya nin mana i pagtasbih, su pan sabbaha, na ya den katatapan a sabbaha, tasbih. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Maitu san i bitiala tu kagina gatu. Na ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala sa gerin, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdih. Ya langun a enggagaisa, tig u Allahu Ta'ala, na napedtasbih tanan sa ngin nu Allahu Ta'ala. Nakauruk sa enggagaisa i asar a basuka. Nakauruk sa enggagaisa i asar a bumba. Nakauruk sa enggagaisa i ngin. Ka entu ba i wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdih. Ya langun a enggagaisa, tig u Allahu Ta'ala, pedtalem tanan sa Allahu Ta'ala. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Ugaid, tig u Allah Ta'ala, di nu bu katawan panun i pasa kapedtasbih. Di ta katawan panun i kapedtasbih asar a basuka. Na tembu namba i hikmah sa umengka pakadalbuka kanu sa kuntra. Ngin i pidtalu nu Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha katsira. Ngintu ka, nangka sa firing line na inorder kanu nu Allah Ta'ala sa pakatigig ka, enggu tarmikil a taas a marakel a katarem. Na ngin i hikmah lu? Kagina apia asar a basuka pedtalem, na ngintu lumpaken nin i tampilan nin? Dikena nin nia kabelumpak ku nin na lingatan way. Inenggit nin kagina no metal a bananggiten nin u sabay na bidadari. Ugaid na amengka di nu pahamen benal na puyaten ka. Puyaten ka. Na ya man i tagu sa ginawa, kapatay sa kapatay man na terminal. Apia man tu ka magitung sa ka sa kapatay. Na di ka mamati uray di pan mauma. Di pan mauma, ugaid na nia ba i pedtigen.